Habis dimandiin ganteng banget rasanya. Hah. Besok lo gue taruhin kontes lo biar lo menang ya. Cuman gue mau ngapain lagi nih kalau habis kayak gini ya? Assalamualaikum. Salam. Eh, Udah rapih bener lu. Enggak, gue niatnya gue mau njajalin burung noh. Gue habis gue mandiin, Wi. Gue mau tes. Kalau mau ikut lomba? Iya. Iya. Ini tumben banget lo ini. Ini begini. Ah. Ini pemirsa Kopi TV Iya. minta kita wawancarain lagi Piska Maharani. Yang di sono. Lah iya, pemain TOP. Kan udah kita lagi tuh kemarin. Ini banyak yang minta. Menurut gue nih, Wi. Heeh. Kalau emang pemirsa minta dia diwawancarin lagi, harus secepatnya kita kerjain, Wi. Oh begitu? Lah iya. Ini ngomong-ngomong si Agus ngikut apa kagak ini? Gue telepon dulu ya. Telepon dah. Salah kita udah jalan-jalan aja sama dia. Iya, namanya lo kawan. Biasanya dia susah aja bangunnya. Dulu. Telepon siapa ya? Halo, Gus, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada baru bangun. Iya. Lu mau ikut nggak? Kemana? Buset, kemana? Awi ngajakin ke tempat Piska Maharani, si Caca yang pemain TOP. Oh, Bang Piska Maharani yang TOP. Iya, yang lagi itu kita datengin rumahnya. Ini mau diwawancarin lagi sama kita. Kan udah kemarin. Iya, gue juga udah ngomong sama Awi udah, cuman pemirsa Kopiah TV kepengen dia diwawancarin lagi, begitu kan ya? Bener. Tuh. Lu ikut nggak? Ya sini ngomong. Iya, lu susah banget dibilangin, kagak percaya amat nih ngomong sama Awi nih. Coba-coba mana? Mang Awi. Halo, Gus. Ini begini, gua udah mau jalan nih. Lu mau ngikut apa kagak? Iya. Oh, kagak, saya lagi ada obekan nih. Hah? Ya masalah obekan mah gampang ntar itu nih. Yang penting kita urusan kita dulu, mau ngikut apa kagak? Kagak, Bang. Heeh. Ayo kata. Kagak dia kata. Ya, kalau emangnya kagak, ya lu ngomong dulu nih sama Pak Her nih. Ini, ini. Lu bener nih, lu kagak mau lu? Kagak, Bang. Saya lagi ada mau pembayaran. Soal pembayaran. Lu lagi ngukur, tapi udah jadi nih, udah jadi. Belum. Lah, timbang belum jadi lagi gaya banget lu, ntar kagak jadi lagi lu kagak pegang duit juga sama aja. Mendingan lu ngikut gua ke sono. Kagak, Bang, kagak. Ya. Ya. Oh, jadi nggak salah nih ya kalau gua jalan duluan ke sono atau gua tinggal, lu nggak salah gua ya. Ya udah, kalau emang lu kagak bisa mah, ya nggak bisa. Udah kita jalan berdua aja berarti. Ayo. Ayo berangkat. Ayo. Gangguin orang aja ya. Tok dulu rumahnya. Ya, ntar dulu, assalamualaikum dulu, main ketok Iya. aja. Assalamualaikum. Kayak nggak ada orangnya. Tungguin aja, Pak. Kali-kali dia lagi mandi. Ya namanya artis. Iya makanya. Udah kita duduk aja. Ntar juga masih dia keluar. Ayo. Ayo. Namanya orang udah punya nama, Wi. Dia mau ketemu siapa juga kudu dandan. Iya. Iya. Apalagi orang perempuan, bini kita aja dalam kondangan ributnya kayak apaan tahu. Makanya itu. Iya. Jadi kita tungguin dulu, ntar dia keluar. Nah, iya masih udah keluar orang rumahnya. Iya. Udah datang aja, Pak. Iya. Baru banget duduk. Perasaan tadi baru nelpon ya? Iya. Cuma saya assalamualaikum, nggak kedengeran kali. Iya, lagi di dapur. Tadinya mau beli kecap. Oh, beli kecap. Lu beli kecap. Saya mau dikecapin. Iya. Wah, ayam. Gimana, Pak? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lu udah sehat kan? Alhamdulillah. Ah, yang penting itu dah ya nggak? Itu yang penting, Pak. Ah, Cepet banget nyampe. Ya, melalui paket saya. Oh, kirain pakai pintu Doraemon. Enggak, ini dibungkus, ya dibungkus, ditulisin di jalan anu, nomor anu gitu. Lo kata gue cucian kotor. Jadi Bapak kesini ada mau apa lagi nih? Ah, ya, sebenarnya sih cuman mau silaturahmi gitu. Tujuannya mah ya pengen nanya lebih banyak lah tentang Mbak Caca ya, Iya. gitu kan ya? Boleh, boleh, boleh. Iya, kalau kemarin begini. Kan nggak terlalu anu kita. Iya, benar. Buru-buru. Saya ini istilahnya dari family Kopiah TV. Ini tayangan yang kemarin nih istilahnya family ini pada minta lagi, kapan ke rumah Bapak lagi, kapan ke rumah Bapak lagi. Tanya biar banyak, tanya biar banyak begitu. Ntar bosen gak pada nontonnya? Mudah-mudahan agak. Kayaknya mah nggak bakalan bosen dah, sebab permasalahannya kayak Mbak Caca ini kan main di TOP banyak orang demenin, ya kan? Iya. Siapa sih nggak kenal TOP di situ? Nah, makanya tukang ojek pengkol. Nah, di situ ada lakinya si Cipto, ada anaknya, siapa namanya dah? Anaknya Ya, tanya emaknya. Yudi, Yudi, nah, Yudi anaknya. Nah, Anaknya siapa? Anaknya Mbak Caca masih Cipto. Bukan, itu Bukan. anaknya Lastri. Itu anaknya Lastri. Kalau anaknya si Mbak Caca yang tadi naik keluar dari mobil? Itu mah, nah itu anak yang benar. Oh, bukan dia. Bukan. Iya, gua kadang-kadang suka ngait-ngaitin aja. Ya, itu sebenarnya mau silaturahmi, keduanya mau nanya lebih lebih ini lagi dah. Seperti tadi Bang Awi bilang, masalah family kopi banyak yang nanya tentang Mbak Caca nih gitu, terutama masalah hobi nih, ya kan? Iya, Ya, iya. hobinya Mbak Caca nih dulu nih dari masih ya remaja dah katakanlah ya, masih gadis sampai sekarang hobinya apa nih? Kalau cewek mah yang pasti hobinya kayak belanja. Sama banget sama bini gua. Ini gua juga begitu, wi, cuman saya minta mau duitnya kagak ada, jadi kagak jadi belanja. Gua mau kata apaan yang lu beliin? Iya. Iya. Hampir kebanyakan ya, hampir kebanyakan orang perempuan belanja. Apalagi Jalan-jalan. ada sale, ya, ada sale Sel, Hah? sel. Gua bacanya sale sih, itu sale 50%. Udah gemeter aja dah pengen sono. Itu udah biasa tuh ya. Iya. Selain belanja. Jalan-jalan, traveling. Oh. Ngerti, traveling. Ya, itu yang bikin kita keling. Itu main panasan. Ya, maksudnya jalan-jalan ke pantai, nyelam, gitu. Suka banget sama namanya berenang. Cuma karena lagi pandemi gini kan, jadi nggak bisa berenang. Jadi akhirnya punya kolam sendiri di rumah. Ya di pompa itu loh, Mbak. Oh, nyelam pakai balon. Ini kayak bocah gua. Pokoknya intinya seneng dah ya. Iya. Ya, jalan tapi seneng. Biar masalahnya begini, Wi. Gue pernah dengar juga dari dokter, hati kita secapek-capeknya hati kita nih, Mbak. Tapi kalau kita nggak bawa seneng, nggak bawa happy, kalau kata anak sekarang bisa ngedrop. Iya, itu kan buat imun kita juga. Eh, tuh kan? Ini sering banget nih seneng loh sama lalapan itu dia. Lalapan apaan? Imun. Imun. Ya, selain hobi nih, selain hobi saya juga pengen nanya juga nih, Wi. Ya kan? Kayak lu kan istilahnya sama hobi burung gitu kan? Iya, Nah, saya kalau Mbak Caca nih, hobinya kalau binatang apa nih? Aku suka banget sama kucing. Tadi kucing aku mana ya? Apa tuh? Hah? Nala. Mana sih Nala? Nala. Ada kucing aku gembul. Aku suka banget sama kucing. Iya. Oh. Oh, Nala. Nala ini bisa digendong-gendong kan? Ya, jangan dia mah. Oh, Guys, mau lihat nggak yang mana orangnya? Coba lihat. oh, Saya mah bukan kucing. Oh, Nala tuh kucing. Jenisnya Mana ya? gini. Anggora. Oh, yang bulunya Iya, yang bulunya lebat banget. lebat gitu. Nala mana ya? Kayaknya lu punya ya, Wi? Di rumah. Ah. Saya mau, Bang, jangan katanya kucing, Bang. Sampai saya mah kecoa aja saya piara. Saking demen sama binatang saya. Bukan. Karena kalau kata orang kalau kita melihara binatang itu bisa ngejaga kita di rumah. Terus apalagi kucing katanya bisa membawa rezeki. Amin. Pertama yang kita doain itu daya. Iya. Ya, kita tuh namanya kita apa namanya sayang sama binatang, ya kan ya, binatang juga nggak sayang sama kita. Ada imbal baliknya. Ada imbal baliknya. Nah, aku juga punya kucing yang matanya tuh buta satu. Ah, Nah, buta kalau ini satu. si Kuku. Kuku. Siapa namanya, Mbak? Kuku. Perasaan gue dua kali nama kucing cakep-cakep namanya ya. Aku Kuku. Buset. Hai. Bukan, Her. Yang matanya. Ini kucing sama bini lu cakepan kucing. Makanya. Ya, Kuku. Cakep banget ini. Buset. Ini cara miaranya nih sulit nggak, Mbak? Yang ngurusin suami aku. Oh, kalau Mbak Aku Caca nggak bisa. sempet ya. Bukannya nggak sempat, takut dicakar. Tapi demen sama kucing, tapi takut dicakar ya. Aku cuma suka maininnya doang. Tapi kalau yang ngurus suami aku. Aku punya 7 kucing. 7. Itu ada juga masalahnya tentang saya itu mamanya dia tiap berapa bulan sekali. Ada ke dokter gitu. Oh, gitu. Jadi disuntik apa tuh namanya? Ya kayak vaksin lah gitu. Iya, suntik vaksin, terus mandinya seminggu sekali. Mandinya aja 80.000. Mandinya doang. Enggak itu. Mandi aja berapa kali? 80.000. 80.000 dia mandi. Lu mandi kagak bayar, jarang mandi lu. Iya. Masalahnya kalau hewan kalau kita nggak mandiin kan dia nggak mandi sendiri. Iya, makanya. Iya, ya kan dia kayak mulu, kagak mandi-mandi. Tapi karena diurus sama kita, Nah, jadi dia bersih, Iya, nggak ada kotoran, nggak ada penyakitnya, begitu kan ya Mbak ya. Tadi hobi udah. Terus apa lagi tadi? Hewan udah. Nah, sekarang giliran saya mau nanya nih. Iya, nih, Nah, nih. Begini nih Mbak Caca. Nah. Yang namanya orang makan pasti ada hobinya ya. Nah, kira-kira nih Mbak Caca kalau makanan favoritnya apa, Mbak? Makanan? Iya. Oh, iya. Kalau gua kan doyan banget sama yang namanya singkong bakar. Dia gua nggak tahu apaan nih. Iya. Kalau aku suka apapun yang pedas. Heeh. Pokoknya jenisnya pedas gitu. Makanan yang mengandung keju. Kayak pizza, terusnya spaghetti kayak gitu-gitu. Oh, pokoknya makanan-makanan yang jenisnya kayak roti lah gitu ya. Enggak, maksudnya yang kayak keju, Mbak. Ada kejunya penting. Ada kejunya sama pedas. Spaghetti Mama pernah makan loh. Nah, itu dia namanya aja saya baru dengar. Kapan-kapan Caca bikinin ya. Kapan-kapan kita balik lagi kemari. Bukan kalau keju itu banyak kolesterol, Mbak. Iya sih. Enggak takut nih. Nanti ntar Mbak Caca jadi kegedutan, apa bagaimana? Ya kan diiniin sama disimbangin sama olahraga dong. Oh, jadi ada untuk bikin balance-nya. Balance. Dia nggak ngerti, Mbak. Yang ngomong bukan gua. Gua juga kurang lucu tadi di situ. Jadi biar seimbang maksudnya, biar seimbang tentang makanan, pola makan sama hidup. Iya. Gitu. Jadi diimbangi dengan olahraga ya. Iya. Emang mangkulinya begitu, Wi. Kalau kita makan mulu, habis makan ngantuk tidur. Habis dah cacingan. Itu yang kagak boleh. Lagi Iya. kalau cacingan sama anak kecil, kalau tua kayak lu mah bukannya cacingan. Iya. Ulaan. Makanya. Iya. Masih lu mau nanya? Ya, giliran abang dah. Iya, kan deketan abang. Jadi begini Mbak Caca nih. Segala sesuatunya manusia, kegiatan manusia kan pasti ada. Ya kalau mungkin kalau di dunia kamera mungkin ada break. Nah, di sela-sela nggak ada kegiatan nih. Lagi libur syuting. Ya lagi libur syuting, mamanya lagi santai dah, lagi dia ngapain nih biasanya? Aku biasanya kalau misalnya ada job paling pemotretan. Oh, ya. Sama modeling. Yang pertama kita datang itu foto-foto begitu tuh. Gitu. Terus kalau misalnya nggak ada, ya paling seharian main sama anak. Karena kalau udah lagi ada kegiatan udah jarang banget ketemu anak ya, berangkat pagi pulang malam. Iya, jadi paling main sama Zahir. Bapak udah pernah ketemu Zahir belum? Tadi, cuman dia lagi tidur pulang sama ayahnya tadi. Oh iya. Iya. Mau dibawain Zahir? Mau dibawain. Nanti dah kalau dia udah bangun. Oh iya, dia masih tidur, dia masih tidur. Kesian, biarin dulu dah. Iya, jadi karena kan waktu itu pernah syuting tuh sampai larut malam. 6 bulan. Jadi jarang ketemu. Pas awal-awal masuk TOP itu tuh aku bener-bener sama sekali kayak apa ya, kayak nggak bisa ngeliat pertumbuhannya Zahir. Iya. Karena waktu itu syutingnya bener-bener lagi padat banget. Karena sekarang pandemi kan lebih dikurangi. Longgarin. Iya. Karena kalau dulu kan kita masih bebas, jadi bener-bener padat banget. Itu jarang banget. Sampai tiba-tiba dikirimin video sekarang sama yang jagain yang ngomong, ya ampun ternyata Zahir bayinya gini ya. Karena pagi perkembangan anak nggak jelas jadinya ya, karena jarang ketemu. Berangkat Zahir masih tidur. Makanya kalau lagi ada sela-sela itu diambil kesempatan banget itu, jangan sampai enggak. Iya. Bener juga begitu ya. Ya begitu Bang, kalau emang namanya orang jadi sibuk. Nah makanya di sini saya mau nanya nih, suka dukanya jadi pemain TOP bagaimana Mbak Caca? Tuh. Kalau suka dukanya, pertama aku di sini tuh jadi Lastri itu ngambil peran Lastri itu banyak banget karena sebelumnya belum pernah dapet peran Jawa, sampai dibilang kok bisa beda banget dialeknya, karena terus dibilang kalau jadi Lastri tuh mendok banget, padahal aslinya ngomong kayak gini. Jadi orang pada kok bisa sih beda, kok bisa sih, emang asli orang Jawa ya Mbak Lastri? Enggak kok, tapi kok bisa, berarti aku merasa bangga aja. Oh, berarti aku bisa memperankan. Iya. Kali-kali ada gak di samping kiri kini kanannya rumah Mbak Caca ada orang Jawa suka ngobrol apa gitu? Iya, bapakku kan kebetulan orang Malang, terus suami orang Semarang. Oh. Jadi mereka kalau ngomong bahasa Jawa sebenarnya aku kayak ngerti dan enggak. Oh, tapi dialeknya dapet di situ tapi ya. Kalau dialognya maksudnya logatnya aku bisa. Iya. Tapi kalau untuk buat temen-temen kalau yang nanya aku bisa bahasa Jawa dengan sepenuhnya, enggak. Tidak. Jadi kalau misalnya kemarin tuh ada sempet di dialognya itu ngomong bahasa Jawa yang penuh di naskah. Cuma karena aku nggak ngerti, jadi aku ngomong dulu sama Mas Cipto, Mas ini kata-katanya gimana? Jadi belajar. Jadi nggak sepenuhnya aku. Paling tidak sedikit banyak harus ngerti dulu gitu. Apa nih kalimat ini artinya apa gitu. Iya, jadi sebelum masuk TOP pun aku nonton video dulu, ini gimana sih orang Jawa tuh gimana logatnya. Iya. Karena kan Karakternya. kalau Jawa sepenuhnya kan nggak mungkin juga kita ngomong bahasa Jawa sepenuhnya, karena kan yang nonton itu kan bukan orang Jawa, tapi seluruh. Jadi boleh pakai ada Jawanya tapi hanya sedikit-sedikit. Nah, iya. Kalau di TOP nih Mbak Caca, yang paling sulit diperanin apa kira-kira Mbak Caca? Sejujurnya yang paling sulit itu kalau lagi adegan romantis sama Mas Cipto. Karena Mas Ciptonya juga apa kan orangnya emang aslinya tuh lucu. Jadi kadang kalau misalnya lagi disuruh ada adegan romantis, baru mau mulai udah ketawa. Jadi itu bisa berulang-ulang sampai aku bilang, Pak ayo dong, jangan bikin ketawa kayak gitu. Terus sama kalau misalnya adegan nangis, kan harus menghayati banget. Jadi kadang waktu itu pernah lagi pas ceritanya itu Mas Cipto itu ada cewek tiba-tiba ngaku-ngaku jadi istri kalau Baba kenal dia tuh udah tayang. Nah itu kan aku harus bener-bener nangis kejer. Jadi pas lagi tag tuh aku udah nangis kejer banget. Tiba-tiba Mas Cipto udah lagi ganti baju, dia cuma pakai kolor warna kuning, terus pakai kolor celana kuning gambar SpongeBob, terus pakai kaosan. Pas banget aku ngeliat, aku tiba-tiba ketawa. Jadi sedih Bayangin hilang. lagi nangis kejer, kejer, kejer. Terus dia lagi lewat sengaja banget ngeledekin. Terus aku jadi langsung ketawa. Tapi kesini terus sampai sekarang udah membiasakan kan ya. Berarti karena karakter Cipto kan emang orangnya dari keluar aja kita dia nggak usah dialog juga udah emang lucu, lucu gitu. iya. Apalagi dia dialog gitu. Sebab memang saya juga kalau nonton Cipto, ya samping itu Cipto kita tahu sendiri dia emang pelatih kan. Jadi udah nggak asing lagi dan dia jago mainin kayak gitu. Acting jadi Lastri sama di rumah beda. Iya beda kan. Saat kita dia habis dari kerjaan nih, ada dari syuting kembali ke sana suka ke bawah nggak tuh karakter si Lastri? Enggak. Langsung bisa break ulang udah ganti ke Caca Iya, dah. udah ganti. Oh, udah lah. Nah, saya juga pengen tahu nih. Yang namanya Mbak Caca kan kalau lagi meranin jadi Lastri itu kan kayak apaan tahu nih. Nah, saya pengen nih istilahnya Babak jadi Cipto, Mbak Caca meranin jadi peran dia yang dia biasa jadi Lastri. Bagaimana, Bang? Lah begitu. Iya. Coba ngomongnya, bu gitu. Iya begitu. Ini menjajal aja. Oh, gua kan kagak bisa ngomong dialog begitu. Gua kalau bisa kayak gitu, gua udah ngikut Hollywood kali. Ya gua nggak dapet karakter kayak gitu, acting gitu gua kagak dapet gua. Nah, yang penting kita pengen lihat Mbak Cacanya. Oh, gitu. Iya. Iya. Iya dah. Coba dah kira-kira bagaimana nih? Kira-kira. Tadi kali ya? Terbit berbelanja. Nah, iya, coba. Oh, ayo. Masalahnya kalau diminta duit lu udah biasa banget. Nggak ada. Pasti minta duit, Iya, iya. nggak ada. Iya. Iya. Gua pakai karakter Betawi apa Jawa nih? Yang enak abang Betawi. Jadi kita kalau variasi apa namanya? Disadur. Kola. Kolaborasi. Nah, tuh dia tuh. Ngomong-ngomong Pak Ayah, maaf ya. Iya. Mas Cipto maaf ya. Dia Oh, Mas, saya, maaf ya. Saya cuma minjem doang bentaran. Enggak, saya enggak ambil, cuma minjem doang bentaran. Coba ya. Pak E. Bu E udah nggak ada uang belanja. Kalau nggak ada, saya juga nggak punya. Gue Jawa itu Maya. Abang bahasanya Betawi. Tawi. Oh iya. Ya wes kalau Pak E nggak ada uangnya ya udah berarti kita hari ini nggak usah maem. Lah kalau kagak maem bagaimana? Kampung Tengah nggak bisa dibohongin ini. Ya makanya uangnya mana? Awi belum ngasih saya, Agus tiket objekannya belum tembus. Ya wes berarti hari ini ndak usah makan, wong ndak ada uangnya. Bu, mau masak pakai apa? Pakai rumput mau. Tuh, mau Awi. Abangnya cakep bang. Berarti actingnya benar-benar bang. Saya paham dah. Itu kagak pakai naskah. Nah, makanya bagaimana Namanya pakai naskah? improv aja kayak begitu, apalagi pakai naskah. Ya kan? Ya, iya. Pantes kalau dia diperanin jadi peran Lastri di TOP mah pantes. Iya benar. Ya kan? Nggak salah pilih, nggak salah pilih Nggak. sih. Apa namanya kalau anu yang tukang casting, apa namanya? Tukang casting. Ya posting di film apa namanya? Di casting dulu. Iya namanya yang ini apa namanya? Tukang kekernya. Ya apa unit apa namanya? Iya ini. Ya berarti nggak salah pilih. Iya kan? Iya. Caca tuh waktu teman-teman model gitu pas tahu Caca di TOP kan Caca nggak ngasih tahu ya, maksudnya nggak nge-share kalau main di TOP waktu baru. Terus ada yang ngasih tahu ke WA, Ca ini lo bukan sih? Iya gitu. Kok lo bisa beda banget sih, bisa jadi jelek banget. Tuh, Wi. Jadi perubahan karakter seketika dia bisa kuasain. Nah, itu makanya banyak orang yang kayak misalnya mau acting tapi dia mau tetap kelihatan cantik, tetap apa. Nah, itu teman-teman. Jadi kalau kita mau acting tuh jangan mikir, aduh nanti jelek, apalagi kalau misalnya lagi nangis. Terus kayak aku ngeliat acting aku juga, iya ya aku muka gue begini banget, tapi ya itulah berarti kita bisa berhasil memerankan peran itu. Berarti kalau emang kita diperanin, maaf Mbak Siska ya, kan peran tukang ojek di dalam suatu tukang ojek kan apa namanya face muka apa namanya make up juga kan nggak kayak orang berduit gitu kan. Mungkin make upnya tipis atau nggak tebal kayak orang itu. Kalau orang yang biasanya gue maunya kayak yang di rumah cantik, nggak bisa juga ya Mbak. Iya, jadi kalau kita mau ibaratnya kan kalau sekarang pengennya jadi artis lah gitu. Ya kita harus tahu apa ya, nggak boleh milih-milih peran. Iya. Jalanin yang benar-benar dari bawah. Kalau kalian tahu aku juga dari figuran, dari figuran guys, dari dibayar 20.000. Ini. Berangkat pagi, Mbak, berangkat subuh jam 5, pulang jam 2 malam, diketawain sama kuntilanak. Tuh. Aduh, Tuh, kuntilanak. aduh sedih banget ya. Ya, itu masuk anu tuh pertanyaan saya yang bakalan saya mau nanya sebenarnya. Perjalanan Mbak Siska yang pilu itu, iya kan? Termasuknya di situ. Di situ ada bang. Berangkat pagi dengan bayaran segitu, sampai kuntilanak ketawain. Nah. Bagusnya kagak kenger, kalau udah kenger, Makanya sama banget sama kejadian kita waktu kita main lenong bang. Tuh. Abang ingat? Waktu kita lagi main lenong, kita dibayar pakai pisang 2 tandan. Begitu naik motor, abang saya boncengin, pisang dipegang tuh, ya kan? Ngebut aja kita naik motor. Begitu nyampe rumah bang pisang, tibang gagangnya doang. Pisangnya pada rontok, biar pisang Lampung. Lah coba itu, main semalaman nuntuk. Ya itu dia namanya. Kita kan suka duka istilahnya orang terjun di dunia seni. Cuman kalau masih di seni peran di kamera, di film gitu, kalau kita di panggung, pada intinya mah sama. Kalau jiwa kita ikhlas dalam mengerjain sesuatu, enak-enak aja kan, gitu. Ini contohnya gitu. Banyak banget kayak teman aku juga sekarang tuh kayak banyak yang minta masuk ke TOP. Cuman aku bilang yaudah kalau mau jadi figuran dulu aku bilang gitu. Tapi ada yang emang nggak bisa kalau dapat peran langsung. Iya. Nggak mungkin kan orang mau naik ke lantai 2 langsung loncat front. Iya, benar. Pasti yang lewatin tangga dulu. Benar, satu-satu ya. Tapi Mbak Biska, saya mau nanya, apa dari dulu Mbak Piska nih suka di dunia acting atau di modeling? Kalau dulu tuh sukanya di modeling. Oh, dulunya sukanya di modeling. Cuman kalau acting sering kayak ngomong sendiri gitu. Nah terus mama kayak, bisa kamu ikut aja deh main film sama mama, kan emang mama duluan kan yang terjun. Cuman dulu tuh asal kalian tahu ya, aku tuh nggak yang langsung brek bisa di kamera. Dulu cuma profil yang cuma bilang, Hai, nama aku Piska Maharani, umur aku itu sampai berkali-kali sampai keringet dingin. Tuh, dengerin, ampe istilahnya ngomong diri-diri. Lu inget lu waktu lu ngomong diri-diri? Iya. Gila lu 3 hari. Gua udah main sama RT. Lah, makanya ampe segitunya. Iya. Saking mau mendalamin penjiwaan. Tuh, Bang, Ya ya. kan? Tapi di situ kan pasti ada cita-cita dong. Ya kan? Ya, iya. Ada cita-cita, cita-citanya nih dulu mau jadi apa? Sebenarnya bukan Sebelum jadi artis. Iya, nggak jadi artis. Apa di kira-kira gitu? Pramugari. Pramugari bukan kena kapal terbang. Iya bang. Cuman nggak boleh sama mama. Jadi kalau kata mama, enggak, mama nggak mau kalau jadi pramugari, takutnya ntar tiba-tiba kapalnya meledak di atas jatuh ke laut terus mayatnya nggak ada. Kata mama ntar nggak bisa didoain, nggak bisa lihat mayat. Iya. Jadi nggak boleh. Tapi itu pilihan ya. Iya, nggak nyangka banget. Dulu kan waktu itu kan Caca kan kerjanya di XS1. Terus kayak banyak teman-teman yang bilang, Ca, lu kenapa sih nggak jadi model aja atau nggak jadi artis? Lu kan cantik, bla bla gitu. Ih, mana bisa jadi model? Model apaan? Majalah Trubus, aku bilang gitu. Terus sampai ada manajer aku yang ngedoain, enggak, bapak doain nanti Caca bisa jadi model gitu. Terus dulu tuh pernah ada tukang bubur waktu Caca masih SMP itu ngomong, ngelihat jari Caca, waktu itu lagi beli bubur ayam biasa. Oh, tukang bubur nih, tukang bubur nih. Iya, tukang bubur Cerita ayam. lama nih, iya. Terus kan lagi gini tangannya, lagi ngambil apa ya, kerupuk apa gitu. Ya lagi ngelayanin dah gitu ya. Bantuin abangnya, bang, bantuin ya gitu. Terus abangnya ngomong, bapak-bapak itu, Neng nih ntar kalau udah gede bakalan jadi orang yang dikenal banyak orang. Jarinya tuh kelihatan banget gitu. Neng ini nanti bakal banyak yang kenal orang. Terus bakalan sukses gitu, bakalan jadi orang besar gitu. Ya Pak, amin. Iya, yang penting jangan sombong, banyak sedekah ya Neng. Oh, maksudnya banyak dikenal orang? Iya, pokoknya ntar orang banyak yang kenal. Tapi nggak tahu tuh bakal jadi pemain film gitu nggak? Enggak. Oh. Nggak. Sama sekali nggak ada kepikiran buat main film tuh, sama sekali nggak ada. Nggak ada cita-cita kayak, maksudnya kan ada yang anak kecil kayak sekarang tuh yang kalau ngeliat TV, ma aku pengen Pengen masuk jadi TV. itu. Iya. Terus kursus acting. Enggak ya? Enggak, dulu aja dimasukin model catwalk sama mama, lomba catwalk gitu, Mbak. Jalan-jalan Itu di tuh karpet. Naik ke atas panggung aja itu nangis waktu kecil. Jadi emang nggak ada cita-citanya. Iya. Berjalan biasa. Dari orang aja udah bisa tahu memprediksi bahwa Caca bakalan begitu. Tapi kan di situ sebenarnya bukan dia yang ininya, tapi dia sendiri emang udah punya modal. Iya bang. Cuman emang belum, istilah batu cincin mah nih, batu cincin baru timbang batu, baru jadi doang, belum dipoles. Jadi bang moles doang. Iya. Intinya sih memang semuanya atas izin Allah, Bang. Iya, jelas itu sama redonya orang tua. Sekali lagi itu benar banget Bang. Orang tuanya istilahnya dia pengen jadi pramugari, nggak boleh, dia turutin, nggak boleh. Iya. Istilahnya sama orang tua dia Nurut. nurut. Iya. Itu dia. Padahal Bang waktu itu pas mau masuk pramugari itu yang masukin, ada yang mau masukin langsung HRD manajernya Garuda Indonesia. Tuh, coba kan istilahnya kalau dia pengen jadi, bang jadi doang. Iya. Ya kan? Iya. Udah tinggal Iya. bisa masuk sekolah kan, kalau pramugari itu kan ada sekolah dulu 3 bulan kita. Benar. Nah itu udah dibilang kalau kamu mau nanti saya bantu. Jadi HRD manajernya itu dulu teman bos aku waktu aku masih kerja di kantor. Udah ditawarin, terus aku cerita sama mama kan, sama mama nggak boleh. Terus pengen jadi sekretaris bos juga nggak boleh. Ya udahlah aku ngikutin aja. Tapi ada nggak di perjalanan Mbak Siska emang bener-bener pure banget, emang nggak ada pernah ngikut teater atau apa gitu, enggak ya? Nggak pernah juga. Nggak pernah, Wi. Sama kayak catwalk pun juga, waktu aku lomba Indonesian Top Model, aku alhamdulillah juara 5. Nah itu juga orang pada nanya, Cak kamu latihan catwalk tuh di mana sih? Enggak, di rumah aja pakai gagang sapu di belakang, terus pakai buku, jalan pakai heels. Jadi emang semuanya otodidak, nggak ada yang Nggak ada ya. Emangnya udah bakat bang ya? Bakat. Bakat ada. Ditambah lagi sama namanya kemauan yang tinggi, iya kan? Iya. Di situ juga dia dikasih juga arahan sama orang tua mau. Nah itu dia bang. Jadi nggak apa ya, nggak, wah, gue ini gue enggak. Enggak. Iya. Perlu yang namanya anak-anak kita zaman sekarang itu kadang-kadang kan kemauannya berlebihan. Iya benar. Jadi saran-saran dari orang tua kadang-kadang dia nggak dengerin. Nah, itu dia yang bahaya itu. Makanya ya syukur sih ya kan kalau emang namanya semua terlaksana. Ini kan kadang-kadang kalau ngelamun orang tua udah sering banget kejadian ya. Iya benar bang. Itu dia. Tapi ada nggak nih selain abis TOP ini udah ada job lagi nggak nih, mau bikin serial apa gitu? Kalau syuting di tempat lain sih belum bisa karena kan aku masih terikat kontrak di TOP. Enggak kali dari perusahaan yang TOP ini kali ya, abis ini merambah ke cerita udah ada gitu. Belum sih, Belum ya? Karena kita berharap TOP bisa sampai 5.000 episode. Amin. Mudah-mudahan. Masih ada di TOP. Amin. Amin. Yang jelas emang orang masih banyak orang demen. Itu dia, Iya. Bang. Masih POV ini sinetron terpanjang di Indonesia. Paling banyak. Paling panjang. Sekarang udah berapa sih? Udah sampai 2.500. Coba itu, Bang. Udah 2.500 episode, Bang. 2.500 kan berarti itu kita kejar tayang tuh. Iya. Setiap hari kerja terus. Capek nggak? Kalau capek pasti. Tapi karena happy jadi nggak berasa sih, Bang. Di apa supaya nggak capek nih? Di apa emang pola Apa hidup dibawa kita olahraga, apa istirahat yang cukup, makannya apa gitu. makan apa vitamin juga perlu atau gimana? Kalau vitamin aku malah jarang. Jarang ya. Jarang. Tapi ya dibuat happy. Jadi kalau di lokasi, kita kan di lokasi ketemunya krunya itu dan pemainnya itu aja kan. Jadi kayak bener-bener kayak udah keluarga gitu. Oh iya. Jadi ya happy aja sih aku selama ini. Malah kalau misalnya ada pemain TOP yang udahan gitu, kita nangis ya nangis beneran Ada gitu. kita pisah gitu ya. Karena Biasa kita kumpul iya, tapi karena pisah. Biasa, jadi kayak nangis bener-bener nangis gitu. Nanti sering-sering balik ya ke sini gitu. Oke. Ya iya dah, Bang. Kita paham gitu. Sama Nah, kru juga sama, Mbak. Misalnya nih kita ibarat makan gado-gado, ya kru juga. Jadi kita sama-sama lah. Oh. Jadi kebersamaannya, Bang. Kalau di sana di TOP itu nggak ada yang namanya artis dan kru tuh nggak ada. Sama. Kita sama semua. Dengan adanya kebersamaan, kejujuran ya akhirnya ya coba aja lihat TOP udah berapa episode yang dikeluarin gitu kan. Itu Bang. Makanya Abang kudu jujur ya. Gua jujur banget sih, hasil gua habis gajian gua kasih bini gua dikit, yang banyak gua kantongin. Nah, kebangetan Ini jujur. mah bohong. Beneran juga nggak apa-apa. Bohong, nggak berani saya. Takut kualat sama bini mah. Ya, yang enak mah Wi, kayaknya ya udah kelanjuran kita main di sini. Ya, iya. Kan? Bagaimana kalau ada mainan di Maksudnya? Ya kayak game itu atau apa gitu. Ayo. Oh, jadi nih Abang nih mau nantangin main begitu? Ah, bukan, maksudnya bukan nantangin. Sekalian istilahnya Mbak Caca kan namanya nih lagi prek, lagi break. Kan dia juga perlu suasana yang seger. Iya. Nggak suntuk ke persoalan kerjaan. Iya. Gitu. Ayo, Bang. Ya kan? Apa gamesnya? Ya, udah saya ngikutin aja. Lah, gua nggak ngerti. Apaan? Iya, ngajakinnya. Lah, abang Gua demen aja gitu. Apa kira-kira? Apa ya? Ayo coba Mbak Caca ada ide nggak gimana maksudnya ayo? Sambung kata. Sambung kata. Sambung kata. Sambung kata apa sambung Eja kata. Sambung. Iya eja kata ya, Mbak. Maksudnya I B U Bu. Ibu. Ma. Salah itu mah. Yang salah ngapain? Hah? Ah, berarti ada tantangannya nih. Pasti Coba dong. tanya sama yang di sini. Ada yang bisa ngasih ide? Ayo. Jadi main eja kata yang salah makan bakso mercon super pedes level 100. Kalian kasih tuh. Sakit perut tanggung jawab ya. Mbak, sakit perut tanggung jawab biar dia Ayo yang bawa ke lo. dokter. Gue punya penyakit apa? Ya, elah. Nah, begini Mbak Piska. Ini kan kita mau istilahnya tebak-tebakan sambung kata. Yang kalah makan ini nih. Mercon yang apa levelnya nih 100 nih. WD. Pedesnya pedes banget. Ayo dah. Pedesan mana tampar sama bini. Ayo, siap. Lah jadi. Nah, Gua takut. kalau emangnya kita siap, kita sambung kata. Kemarin pedes banget ini. Belum makan. Ini denger 100. Ayo, sambung kata bahasa tekad baba. Ya. Ya. Dari saya nih. Oh, dari lo. Dari saya. Ya. T E. K. K. Lu. Lu. Sekarang siapa? Lu lah. Dulu. Makan. Lu kan sampai habis tekad baba sampai habis. T. Iya. E, K gitu. Lah, ngerti sih saya, cuma maksud tadi saya lupa, jadi saya mikir apa dia, apa dia. Makan, suruh makan. Aduh, mana saya yang mau ngerjain, saya yang makan ini. Ya dah. Aduh. Mbak, pakai ini dulu dong. Oh iya ya. Ini pinggirin dulu nih. Hand Ini pinggirin dulu nih. sanitizer. Nah, Pinggirin dulu. kita jaga kesehatan, Bang. Nih istilahnya. Ini kan ya Kita ikuti aturan pemerintah. protokol. Nah, ya. Kita kena endorse lagi. Siap. Bapak, Udah tadi udah pakai. Dah. Ini pedes nih. Jajanin dulu. Aduh. Bang, ini nggak boleh minum, Bang. Ya kagak boleh, udah aturannya. Gue jadi ngeces nih. Pedes banget rumahnya. Haha. Ini mah benar-benar pedes banget, Bang. Lalu yang salah. Ayo lagi, Pak. Ya, dimulai. Apa lagi? Ayo. Apalagi katanya? Oh Eh. itu. Abang dah, mulai dari abang dah. Ayo. Tadi kan tekad bapak. Sekarang Kopiah TV. Ayo, Dari lu. dari saya. Iya. Enggak dari Baba. Oh, dari gua juga. Iya, Jadi enggak, siapa yang ngasih jawaban kita duluan. Iya, tadi kan saya salah. Jadi gua duluan ya. Ah. K O P I Y A H T. Salah. Salah, Bapak tadi. Habisnya A dulu. A dulu, habisnya dulu. A, kopiah. Gua makan ya? Makan. Lu tak lagi. Pedes bener nih, Mbak. Ini, Bapak boleh sendok ini. Ya, terang atuh sendoknya. Ya. Ya, Yang mana yang kagak pedes semua? terserah. Pedes semua ini. Pedes. Wih, buset, ini ngerjain gue ini panitia ya. Ayo. Kagak boleh minum. Ayo. Nggak boleh minum, Wi. Kagak boleh. Pedes banget, Wi. Nah, Udah siap lagi? dari lu. Ayo. Ayo. Nggak boleh lama-lama. Nggak boleh Ya, ya. lama-lama. Jadi baca, Cak. Apa lagi? Eksekutif. Ya. Susah amat ya namanya. Pedes banget ya. Ayo sekarang dari Mbak Caca. E X. D. Salah lagi. E T. Salah lagi. Ayo makan lagi. Gua lagi. Iya. Ayo. Jangan yang susah-susah dong. Aduh, pedes banget ini. Ayo. Lu mau, Wi? Lah giliran abang. Ayo. Ayo lanjut. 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 Jangan lama-lama. Guys, mana guys? Apa? Katanya? Kucing kocak. Kocak. Oh, kocak. Ya. Aku gampangan itu. Cari yang susah. Sepak bola. Jangan. Development. Ya. Kata selanjutnya development. Development. Ayo, berarti dari siapa? Oh, di sini salah ya. Dan tadi kan sini salah. Caca. Berarti dari Mbak Caca lagi. Caca. Buruan apa buruan? Ah, makan lagi. Aku mau Belum salah lah, kan juga. belum disebutin. Ya iya, ayo. Aku mau salah pengen nyobain. Ayo. Ayo. Jadi dari bapak aja. Enggak, dia kan salah. Aku yang- Ah, dari sini ayo. Development. Iya. Development Ya, ya, ayo. guys. Ayo dari Mbak D. Caca. E. Salah. Bukannya P, Kan D perlu P, tapi pakai F, pakai F. bukan P. Bukan, pakai F. Makanya jangan yang susah. Ya agak susah saya mah. Yang ngasih pertanyaan kan Mbak Caca. Makan lagi. Makan Ayo. lagi. Makan lagi. Guys, kerjain orang tua kualat deh. Oh, Ini mah bener-bener ini mah ya ilah ilah air mata gua sampai keluar ini. Enak kan, Mbak? Enak sih emang berdua undang udah. Ayo, lanjut apa Jangan lagi? susah, jangan susah dong. Wi, Gimana? gua aja. Dari apa? Dari gua. Mau bikin lain permainan apa gimana? Ya, kagak, gua yang bikin sama masih kayak gituan. Oh, Ayo. Biar lu ngerasain. Iya boleh. Ayo, ayo. Sendal jepit. Rasain lo. Ah, Bapak kegampangan itu. kegampangan itu, Mak. Ayo. Kegampangan itu, Mak. Lah, ngapa? Dari Baba dah, syuting ya, syuting. Hah? Syuting ya. Gua. Iya, dari Baba, ayo, ayo. Ayo, ayo dari Baba sekarang. S. Ayo. Y. H. Salah. Salah. Lu sih kagak mandek di sini. Salah. Salah, makan ayo. Sama gua. Dia Bapak. Lu. Oh, udah. Aduh. Dia kalau kata bibir perawan ini merah banget ya. Udah. Jadi giliran saya nih. Lu. Kapan giliran Mbak Caca ini? Kita cari yang ada susahan dikit. Ya. Kalau emang nggak anu mah apa? Ah, nggak pedes enggak. Lah kagak boleh minum ya. Tahan aja diri. Nggak ada air mana dah? Nggak ada, nggak boleh. Air keran juga nggak boleh lo, air keran. Ya, ya. Ayo, terus, terus. Begini ya Mbak Caca. Ini mah karena emang ini udah aki-aki mulu nih. Yang namanya tebak-tebakan emang pasti kalah mulu. Ya. Nah berarti kan Mbak Caca ini menang. Mm. Nah kita kasih hadiah dah. Hadiahnya ini aja, Wi. Apa tuh? Pilih di antara dia nih yang mana. Nah. Kan Mbak Caca demen sama yang pedas. Nah, Mbak Caca kan demen pedas. Ah. Ini kita kasih hadiah, habisin nih. Satu piring yang mana yang Mbak Caca Ya, suka nih? yang mana suka Gamenya dah. ada berapa kali sih? Dua kali dah, dua kali ntar gamenya. Dua kali. Mm-mm. Berarti yang pertama aku pengen ini dulu. Oh ini, ya Oh, silakan. Bakso, ya. Ini nggak ada minum, Mbak. Hah? Nggak boleh Nggak minum. boleh, hadiah juga nggak boleh. Iya. Lah kita ajak aki kagak boleh. Oh. Baru segini. Segitu tuh baru. Orang perempuan emang begitu, Bang. Coba ya, Bismillahirrahmanirrahim. Ini pertama kali nih aku nyobain. Ngapa? Ngapa begini? Enak. Pedes nggak? Pedes. Kalau buat aku sih enggak. Buset. Ah, aku suka pedas. Perempuan emang begitu, Mbak, Bang. ini kalau mau pesen pesannya di mana? Ah, begini Mbak Caca. Heeh. Kalau emang yang mau pesan makanan ini nih, Iya. ini namanya ceker mercon, mesennya di dapur Mama Lilis. Tapi menunya ini doang. Oh, menunya banyak. Nanti istilahnya kalau Mbak Caca pengen Tinggal pesan, milih. nih, lihat nih di bawah sini nih, nomor WA-nya ada di sini Oh, nih, ada. nomor teleponnya. Ada. Ada di dapur. Dapur Mama Lilis. Enak. Enak ya? Aku nggak bohong. Enak. Jangan lupa di order. Khususnya untuk di mana? Mbak, daerah Ciledug. Ciledug, Ulu Jami, Tukangan. Petukangan, pokoknya Kebayoran Lama dah. Kebayoran Lama dah sekitarnya. Jangan lupa dipesan ya guys. Enak beneran. Wow. Aku pengen nyobain yang ini tapi nanti. Aku bisa ngabisin ini. Aku ngabisin yang bakso dulu. Itu bener nggak pedes? Maaf. Kalau sehari belanja cabai berapa kilo di rumah? Kayak gitu kagak pedes, Wi. Lihat aja ini di sini ada tanaman cabe. Oh, iya. Saking aku suka cabe. Itu Bang, pantas. Iya. Tanda bahwa orang demen pedes. Lagi kalau orang perempuan emang begitu Bang, apa pedes kuat ya, Mak. Iya, bisa kayak rujak-rujak begitu ya. Nah, iya. Tuh. Sambelnya udah uyup. Aku udah ngeri aja gua. Nah, kita mau udah ngap-ngapan dapat sambal aja uyup. Gua kalau kuat emang gua makan sih. Iya. Iya. Enak aja itu tak tuh kagak berasa pedes sekali. Wah, bener-bener dah. Emang bener-bener doyan pedes. Lah doyan Bang, itu sambalnya jadi uyup. Itu dia makanya nggak sipatan ya. Waduh. Tapi emang nyos bener rasanya. Tuh Mama Lilis kan kalau kena bikin ya. Jadi ya Bang, makanya Dia ramuan ilmunya tuh cocok banget pas. Bumbu-bumbunya. Makanya Bang kalau itu mah dirahasiain Bang. Iya. Kalau masalah bumbu-bumbunya, pokoknya kita kalau ngemesan ke situ dah Bang. Kalau alamatnya nggak dirahasiain. Kagak kalau alamat. Iya. Habis Bang. Makanya. Deh, ini kalau makan bakso nih, gua rasa tukang bakso walahan ya minjem sambelnya. Bisa jadi Bang. Ini bisa tempat-tempat sambelnya dia uyup Bang. Nah sekarang Bang, ini karena hadiahnya udah habis, Iya. ini game kedua nih Bang kita main ini Bang. Nggak pakai ginian ya, untuk perut gua mules, gua takut ah. Lah, lu kalau gua pakai ginian, ininya apa dong? Masih tetap juga harus suruh makan juga. Iya. Bubur hitam. Ayo jadi. Game kedua apa ya? Kira-kira? Apa namanya? Ada nggak? Ada ide nggak game kedua? Ide. Begini dah. Idenya sebelum nebak, kata kuncinya mikir. Oh, kata kuncinya mikir. Sebelum nebak. Oh, gitu. Gitu. Ya. Ya kan? Bisa loh. Paham, Mbak Caca? Bener kan Iya, gitu? iya dah. Barisan. Ayo. Ayo, dari siapa? Dari lu dulu dah. Dari saya. Ya. Saya nanyanya berarti ke Bapak. Gua. Kalau Bapak kagak bisa jawab, ya gua kena lagi sanksi. Oh, begitu. Berarti Iya. sanksinya tetap ini. Iya. Jadi. Sekarang saya bikin pertanyaan nih. Iya. Begini, Pak. Pertanyaan saya. Berebut ya? Ya, siapa? Di antara dia sama gua. Sama Caca juga nebak gitu. Ini nebak apa? Pertanyaan satu-satu nih. Ke Bapak. Satu. Jadi ke semuanya. Kata kuncinya misalnya mikir sebelum jawab. Nah, misalnya kayak contohnya kayak rumput campur daun jadinya apa? Oh, gitu. Iya, ya, paham, Tapi paham. yang jawab berdua. Jawab berdua. Salah satu Salah satu. Iya. Ya, cepet-cepetan gitu. Oh. Oke. Oke. Ya. Sekarang saya ya. Ya. Pertanyaannya, di atas langit ada apaan? Wah, bintang. Salah. Awan. Tuh, ini Bang yang benar. Abang salah. Lebih Bintang di atas. Ini abang kagak pakai mikir lagi, ada bintang. Begitu kalau dia makan mikir, ada awan. Nah, itu dia yang benar. Maksudnya kan kita kudu mikir. Ya kan? Makan, Bang. Sekarang giliran abang. Ayo. Jadi salah gua. Lah salah. Pertanyaan sih begitu. Lah, kita disuruhnya begitu, ayo. Gua lumayan kagak pedes, jadi pedes lagi nih. Kagak pedas, emang caca kuat. Ayo lagi. Sekarang abangnya bikin pertanyaan, Mbak Caca yang jawab lagi. Lu juga jawab. Ya saya jawab juga. Apa saya lagi kasih pertanyaan? Boleh lu aja, Ah, gua iya. udah paham boleh. Ayo, ayo. Ya. Ini saya ngasih pertanyaan nih. Ya. Ini orang jalan kaki, Ya. mau ke pasar. Ya, sebelum ke pasar dia kemana dulu? Dapur. Salah. Ya, salah. Mbak Caca. Kamar ngambil dompet. Tuh, mikir dia. Ke kamar ngambil dompet. Kudu mikir. Abang mah kagak mikir lagi. Jadi abang yang salah. Makan lagi, Bang. Ayo. Aku hanya nebakin ya. Lah tebakin. Gua mulu, gua salah mulu. Iya, Gua ayo. tebak Bang. lu. Ayo. Ah, kagak boleh minum. Kalau begini, Mi. Ya, ayo, ayo kasih pertanyaan. Anu sayuran apa yang pedes? Jengkol goreng. Betul. Cabe, cabe. Tuh, benar. Karena apa? Saya mikir, jengkol goreng. Benar saya. Nah, Mbak Cica benar. Apa aja? Tadi jawaban apa? Cabe. Cabe. Benar. Abang yang salah. Coba kalau abang saya tanya. Ah. Tadi pertanyaan abang apaan? Sayuran apa yang pedes? Sayuran apa yang pedas? Sayur lodeh. Nah, salah abang. Makan lagi. Salah. Abang kagak mikir. Jadi kan pertanyaannya kudu mikir, Bang. Ayo, Dari mula, gua mikir, ayo. Ayo, dari mula bersama. kudu mikir. Iya, kudu mikir. Ayo. Pertanyaannya nih ya. Gini. Anak kecil. Anak kecil sama orang tuanya. Pergi ke pasar. Terus diomelin sama babanya. Nah, siapa kira-kira yang salah? Kelamaan. Apaan lu? Apalagi pertanyaan sampai panjang kayak kereta begitu. Gua udah mikir, kelamaan. Abang berarti salah. Pertanyaan ini kagak boleh. Ayahnya. Kagak tuh. Mikir dia. Ayahnya. Abang mau marah-marah mulu. Salah. Ayo, ayo makan. Nggak boleh. Kagak boleh. Kan gua udah gitu. Ya, tapi kagak boleh marah-marah. Ini kan istilahnya lagi game. Bapak mah bukan mikir, bapak ngeden. Iya makanya. Hai. Tunggu tapi aku nyerah lah. Bro, nanya, saya nyerah dah Mbak Caca dah kalau buat makanan begini nih. Mau nyangkut gua. Kagak ada minum apa Mbak Caca? Oh ya minum ya, dari tadi belum ada minum. Minum, Coba, Mbak. bentar. Mas. Mas, tolong beli minum dong. Mas. Kalau mikir tebak-tebakan yang bener awi ah. Ya udah bener banget. Lalu aku, Iya. Mas. Jadi Bu. Lah, Kok ada di sini. Lah, Ada di sini dia. Lu kata kagak mau kemari. Lah gua nyusul. Tadi lu kata ada pembayaran obekan. Bukan begitu. Tadi kucingnya Mbak Caca Hah? ada yang pengen. Jadi saya nungguin dia berak kelamaan. Ya udah saya bantuin Mbak Caca nih nganterin minuman nih. Oh. Buset. pedes-pedes minum kopi. Iya, Lin. Mantap. Sini itu, minum aja. Oh, jadi abang ngobekin kucing Mbak Caca? Iya nungguin kelamaan. Ya Iya, iya. kucing diobekin. Pantes lu duluan, lu takut banget bagi gua kali ya. Jadi begitu. Bang, sekarang bagaimana nih urusan cupang? Buset cupang dipepes. Cupang nih ada lagi pembelinya udah udah siapin. Cari dulu dah, cari dah. Ayo. Lu Ini duit banget. kemarin dibawain duit nih, kagak enak sama Cina. Jadi kudu nyari cupang nih. Nyari cupang lagi cepetan dah. Ada yang cepetan. Yang mana orang kepedesan dikasih Tahu. kopi. Maaf Mbak Caca ya. Ayo. Ayo dah. Ayo dah. Ayo, kan, kan, Mbak kan. Caca begini dah ya. Ya, Saya makasih pamit ya, dulu nih. Saya terima ya. kasih banget ini. Nanti kita lanjut games selanjutnya ya, Bang. Ya, oke. Siap. Yang lebih pedes dari ini ya, Bang. Yang Siap. penting kita sehat dulu dah. Oh, iya, benar. Ya, penting sehat dulu. Ntar kan kapan kalau kita sehat mau kapan kita mau Iya. gampang ya kan? Iya, iya. Saya permisi deh ya. Lu kagak sabaran banget loh. Assalamualaikum. Ya. Siap Mbak Caca ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah guys, jangan lupa di like, share, comment, and subscribe. Subscribe. Oke?